Pizing ni December ni 8, tuni sim ding Thuhilhkikna a lian 24, a neu 17 pan 22. Na lo-ah an la-in lo lai-ah an lom na mangngilh uh ciangin a tawm dingin na pai kik kei ding uh hi. Tuate pen pemta pa nei lo le meigong numeite ading ahi hi. Thuhilhkikna a lian 24, a neu 19. Citna tawh lengla do. Tuma kum pawlkhat lai-in kumpi kikhelna hangin a gam uh buai ahih manin galtai pawlkhat pawlpi in zin ka do uh hi. A thungip ua a guan theih zah van tawmno tekbek tawh innkuan bup gal hong tai uh hi. Pawlpi innkuante in amau huh theih bangin a inn uh na honin om nading na vaihawmsak uh hi. Tua banga hehpih taka leng na dona thu Israel-te kamciam gam a lut ding cianga a nuntak zia ding Pasian thuhilhna sungah kimu thei hi. Lokho mi ahih mah bangun an lak pen a thupi mahmah ahih lam tel mahmah uh hi. Kumkik an lak hun masiah nek dingin an tang khat nangawn a thupi mahmah ahi hi. Lo lai-ah a kimangngilh kha an vuite a lak kik loh dingun Pasian in tua a kimangngilhte pen pemta pa nei lo le meigong numeite ading ahi hi ci-in na hilh hi. Topa amaute Pasian in a khut uh tawh a sepna khempeuh uh ah amaute thupha a piak theih nadingin a kicing a neih man hi loin Pasian sikna muanngamna tawh cingtakin a piakkhiat dingun na hilh hi. Pasian in a kicingin nei hi. Tua banah Egypt a sila ahihna uh a phawk nadingun zong a hilhna ahi hi. Tua bang liangin nenniamna i thuak kha ngei kei zongin kipuasehna le kitangsapna i tuak kha ngei ciat ding hi. Tua bangin i piakkhiat ciangin mawhna pan suahtakna cih i kisap bulpi i phawkna zong ahi hi. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrih hong si hi. Citna tawh lengla i do ciangin piaknopna lungsim tawh a pia mite bek a deih a cing mahmah i Pasian min a pahtawitawi i hi hi. A cimawh mite ading Pasian in veina hong pia ngei hiam? Bang na piakhia ding hiam? Pa aw, a kisam mite ka muh ka vei theih nang ka mit hong honsak in. Amen.